ក្នុងថ្ងៃនេះពីកម្មវិធីបានវិលមកជួបលោកអ្នកសាជាថ្មីតាមពេលវេលានឹងម៉ោងដដែលហើយក៏នឹងលើកយកប្រធានបទមួយដែលជាប្រយោជន៍សម្រាប់បងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋជាពិសេសទស្សនិកជនដែលនិយមតាមដាននៅទស្សនានៅកម្មវិធីនេះផងដែរដែលប្រធានបទនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងលើកឡើងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំងឺពងបែកលើដៃជើងនិងក្នុងមាត់លើកុមារលំអិតនៅព័ត៌មាននេះឬក៏លំអិតនៅប្រធានបទនេះសូមអនុញ្ញាតជួបជាមួយនឹងលោកវិជ្ជាបណ
ជំងឺពងបែកលើដៃជើងនិងក្នុងមាត់លើកុមារអ្វីតែជាជំងឺពងបែកលើដៃជើងនិងក្នុងមាត់លើកុមារនោះចា៎ អរគុណសំណួរចំពោះសំណួរនេះដែរហើយប្រធានបទនេះជាប្រធានបទចំរដូវកាលចាចំរដូវកាលចំរដូវកាលពីព្រោះជំងឺពងបែកដៃជើងនិងក្នុងមាត់នេះជាទូទៅវាជាជំងឺដែលយើងឃើញមានថាមានជាពងទឹកនៅលើបាតដៃឬក៏បាតជើងរបស់កុមារហើយនឹងមួយទៀតនោះគឺនៅក្នុងមាត់ដែលជាមិនមែនជាពងទឹកទេពងជាលក្ខណៈបែបក្រហមវិញ នៅក្នុងមាត់ក្រហមនិងក្រហមកម្រិតណាដែរវាចេញជាសញ្ញាក្រហមបៀបសជាងខ្ទុះឬក៏យ៉ាងម៉េចអត់មិនមែនជាក្រហមសជាងខ្ទុះទេជាក្រហមបែបក្រហមដូចក្រហមច្រាលពេញអត់នៅក្នុងហ្នឹងបាទហើយនៅលើបាតដៃបាតជើងក៏អាចចេញក្រហមហ្នឹងដែរហើយចេញជាពងទឹកបន្ថែមពីលើទៀតចាមានមូលហេតុអ្វីទៅឲ្យកុមារកើតនៅជំងឺនេះ តើតងជាមួយនឹងជំងឺនេះដែរគឺវាអាចបង្កឡើងដោយមេរោគចំនួន 2 យើងឃើញថាមាន2គឺទី1គឺមេរោគឈ្មោះថាកុកសាគីនិងមេរោគទី 2 ឈ្មោះអង់តរ៉ូវីរុស ដែលយើងតែងតែនិយមហៅថា EV71 ចំពោះកុកសាគីវីរុសគឺជាប្រភេទមេរោគម្យ៉ាងដែលយើងឃើញថាឧស្សាហ៍កើតច្រើននៅលើជំងឺនេះដែរ គឺ hand foot mouth disease នេះជំងឺពងបែកដៃជើងនេះផងដែរគឺ 100% ច្រើនប៉ុន្តែជាសំណាងវាជាកម្រិតស្រាលដែលមិនទាមទារឬក៏គ្រោះថ្នាក់អីខ្លាំងទេដោយឡែកចំពោះជំងឺមេរោគម្យ៉ាងទៀតគឺ EV71 គឺវាអាចបង្កជារឿងគ្រោះថ្នាក់ធ្ងន់ធ្ងរប៉ុន្តែអត្រានៃការកើតនៃ EV71 គឺមានតិចតើជំងឺនេះឆ្លងដែរទេលោកវិជ្ជបណ្ឌិតជំងឺនេះគឺឆ្លង ហើយឆ្លងដោយផ្ទាល់ទៅលើកុមារគឺដោយសារតែមេរោគទាំងពីរនេះគឺវាហោះនៅលើលំហយើងទុំនៅទីណាមួយចឹងទៅហោះមកវាទុំនៅទីណាមួយចឹងទៅហើយកុមារនោះគាត់បានកាន់ឬក៏ទៅញ៉ាំដូចជាកុមារទូចៗភាគច្រើនគឺគាត់ចូលចិត្តបៀមយើងគិតថាកុមារទូចៗចាប់ពី 6 ខែឡើងទៅចូលចិត្តបៀមរបស់ ហើយអញ្ចឹងទៅនៅពេលដែលមានមេរោគទុំនៅលើអារបស់ហ្នឹងហើយគាត់បៀមចូលទៅមេរោងបានជ្រៀតចូលទៅតាមហ្នឹងចូលទៅដល់ក្នុងខ្លួនគាត់ទើបបង្កចេញជាជំងឺនេះទី1ហើយទី2គឺកុមារធំៗដែលគាត់ចូលចិត្តទៅលេងនៅខាងក្រៅគាត់ទៅរៀនអីចឹងចាអញ្ចឹងទៅគាត់កាន់របស់ណាមួយទៅមេរោងជាប់នៅដៃទៅគាត់បៀមដៃគាត់ទៅគាត់ធ្វើឲ្យមានការបង្ករោគផងដែរ លោកប្រចាំដតាតើយើងអាចបែងចែកនៅរោគសញ្ញានៃមេរោគទាំងពីរនេះដែរឬទេចា៎ចំពោះរោគសញ្ញានៃមេរោគទាំងពីរនេះយើងអាចបែងចែកបានប៉ុន្តែយើងបែងចែកនៅពេលដំណាក់កាលទី2ជាទូទៅនៅចំពោះដំណាក់កាលដំបូងនៃមេរោគទាំងពីរមិនថាកុកសាគីឬមកក៏ EV71 ទេគឺចេញរោគសញ្ញាមកដូចគ្នាកុមារមានអាការៈក្តៅខ្លួនសន្លឹមក្អួតលែងសូវញ៉ាំអាហារដោយសារមានការឈឺចាប់ដោយសារពងហ្នឹង ហ្នឹងប៉ុន្តែរោគសញ្ញាទាំងអស់នេះទាំង EV ទាំងកុកសាគីគឺដូចគ្នាចា៎ប៉ុន្តែដោយឡែកកុកសាគីនៅគាត់នឹងវិវត្តទៅជាធម្មតាវិញនឹងថ្ងៃទី3ឬក៏ថ្ងៃទី5អញ្ចឹងវិវត្តនៃការរោគសញ្ញាគឺចាប់ផ្ដើមវិវត្តទៅជាស្រាក់ស្រាមមកវិញមានថាកុមារចាប់ផ្ដើមឡើងសើស្ដៅខ្លួនហើយកុមារចាប់ផ្ដើមរៀងមានអាការៈមួយចាប់ផ្ដើមចង់លេងអីបដាបដាមកហើយឡើងសើរងាមហើយប៉ុន្តែដោយឡែក EV71គឺចាប់ផ្ដើមបញ្ចេញរោគសញ្ញាទៅជាប្រកាច់ទៅជាអកខ្លាំងជាងមុនអីវិញនេះហើយដែលជាបញ្ហាដែលយើងគួរឲ្យបារម្ភត្រង់ចំណុចនេះចា៎ដល់ឡែកពាក់ព័ន្ធទៅនឹងរោគសញ្ញានៅក្នុងករណីធ្ងន់ធ្ងរដូចលោកវិជ្ជបណ្ឌិតបានជម្រាបជូនអំបីមិញនេះឬក៏មានអ្វីផ្សេងទៀតសម្រាប់រោគសញ្ញាដែលយើងធ្ងន់ធ្ងរគឺបញ្ហាគឺទៅលើប្រកាច់ ប្រកាច់យើងឃើញថាកុមារចាប់ផ្ដើមមានអាការៈគឺសន្លឹមខ្លាំងហើយគាត់ចាប់ផ្ដើមមានការកាត់សាច់ដុំរបស់គាត់
mà chụp nổ nước này đang mùi ta tam than là phép này mê rốt đại bàn thuật tục bộ quân hình gọi chà mình này cứ miên rốt xảy nhà trả đại chỉ cao bộ rộng đáy được xa tại khang hàn áp chứa ba rực gọi bộ mặt đáy của mà tôi để miên chụp ngư ní cụ ní chung chưa chạy thang nó bê đề khơi rốt xảy nhà chụp bê xách nó bê đề gọt đáy khu lũ hết đã tháng năm bởi cho cộng đáy đôi chì mình tự chạy sao cái lấy ní thôi dàng nào đáy nó bê đề bộ mặt đáy khơi bạp ní cái tập pi từ chụp bẹt chấm ní thà ta được nông ca thay tóm tới tiêm ti à nạp chụp ba cột cất cụ bạn nào đấy chấm phước ca thay tóm nơi về bớt sinh chật khỏi về chụp chụp muốn cụ bẹt chấm ní ha cụ bẹt chấm ní còn đang suy diêm bình dồn này nom từ lơ miệt đam bay đam đam bay ở mưa ca thay tóm cộng mà bàn trầm trời bị pru nơi không chuyện ngữ phong bạch đại chơi ní bài nhạc sống khá nó cứ cổ máy cho bà miền ca lăng cộng đại khá lăng chẳng ca bà ra sử dụng thân mình cho cộng đại bà dưỡng dân thời miền tam có buồn khá nạt dưỡng để nơi khăn ông đá cứ dưỡng đặt nơi riêng rõ buồn tới bà mùi mau mà đón khăn ông cả nấy đá cổ máy rư cơ thị rủ khá đại khá luôn thì mỗi thì bí bình thay ca nhằm tật rư cơ à ha đại bà tôn tôn rư hay nâng sạp đồng bây đời xa ta nơi bê đại cục ma miên chuyển ngữ phong bài tay chương ní bông bông co rồi bỏ cổ má cứ chạp đám bị ba khăn ông ca lếp à ha rư có tổ tù tiên à ha nà chân dân trời tập chi dân thua à ha nà đập bài nghi sửa đồng bài có ai tổ tù tiên bàn chà chà bà tam nên chung đăng xâm rạp cổ má đại ca nơi chung ngữ bộ phê ní đôi bà lếp à ha rư có bộ phê tạc đài chân nước nông ca rồi đại quát ha dương chi dân mà dương chi dân đồng bây xâm rùa chẳng ná ai quát sửa lếp bàn tay quát nà tự cổ ụt thả ta nước nông niêm lực bị chậm mặt đất đại chia chậm niên bạn đấy ở ta chui còn ở tam đặc biệt là đại chưa dân prapra nam bản thân đi mình chỉ có buồn đấy mình chỉ có buồn đấy còn thay dân prapra chia nam làm bài luôn quạt hiện spực mọt mình tới tới làm bài ai bận lòng cho mọi thằng hà bàn ấy mới tiếc nốt nông cạn này bài đấy cua tại miền nam bài đá cua ta ai nom ở ốn cột má rồi gò cốn một chút cụp bắt nằm bay cụp bắt biên nằm lại làng vinh ta cột má nó ta than ở phía sọc ở phía bờ bắc quất ai bận to cá chia ba rồi gò mưa thay toàn nợ tiếc rồi có cua ta kinh sầm rạp nợ bẹt sầm rạp cột má đài cột miên than ở phía mới cứ cột bị bạn lê bà hà kháng ấy rồi dập bên cái đại khuôn gò miên ruột xin nhà bài mi chanh máu cứ trời ta chụp cụp bắt làng vinh mà đoàn tiếc nằm bay cụp bắt cột biên nằm lại thang cốn rồi bắc quất cua tập bệnh to cao siêu ba nước tiếc rứa có trời sầm rạp bẹt bị buộc bệnh hay khó dân thật sầm rạp bẹt đại. Chà, sầm rạp cao siêu ba vinh thà ta nước nông đậm nạ ca để con cầm bông tập siêu ba nước nông ngay ti bầm man đấy này chừng ngư ni để ai mưa khơi thang cộng ma cầm bông tại miền phía thu sơn ra. Nơi chỉ thu tới về miền cao prai prua dân tái dân ai này vậy thà nơi chập bị ngay ti bay tới ngay ti bầm bắn cứ cộng ma miền chập nam cao bị vọt mau chỉ thu sơn ra bệnh hay sầm rạp mê rốt chung một cục sạch kí cứ miền cao bị vọt mau sạ sàn miền hai chập nam bận thoi cầm đài hết cộng ma nơi miền cao khôn nơi bận nam à tra này cả lang cầm đài nó cứ mình nhọp đôi ngay ti mui ti pi ti bay đi bà ai chừng này bông nơi lơ đại chương mà khót có chập nam prai mau chỉ cream mình tích mà đong mình tới giá để mình xây chỉ chư đôi cà phê bồn mặn đồ bột thay đồ bột năng tiền bà chưa bao sân chia nước nông cả này còn mình miếng phép thu ra hai chiên đào đồng nặng ATP đôi chỉ bậc cao ấy chẳng nhưng ai cũng mi vị trí sạp bàn nào đây chấm pua đồng nặng cao này tiết sau nó cứ đặt khát miệt đam bây đã trời bận nhập bình chun cổ má từ mình đi bắt chia bàn toàn vì pru dương ai miền bảy nhà sáng sai từ lờ mê đồ EV chất sập môi đại dương khlát mà bằng co chứ cổ thân nặng bằng cổ má The lại bé bọn tân nga chị ba lưu bê chim bát bàn chim bê chu nài mì nga chị ba bát nga chu bê sân chị kumam mẹ nang got thlop ka nơ chung ngư bong bài nơ nài chu nâng kong mọt hai hai cọp chị ba hai chị nâng tạc quát ai bê chôm ka nâng chung ngư mật ong tị tị chung hơi nít chung thlop chuộc đái chung phúc cột ma đặc cao chừng người bong bài đại trường hết quát nơi tại ai bờ chôm đằng cao cao mà đòn tiệt pi phúc đời xa từ nơi lơ mê rốt chẳng ở nước dân viêm mình mệt miên tại pi đang thấy vì ai miên xem tiệt đài chứng vì ai nơi bằng co chỉ chung người đang mà đòn tiệt đài pi phúc cao cao mà đòn máu cứ cột ma nước miên bọc quan cao phía từ lơ mê rốt tại môi đang thấy chứng quát ai nơi miên mê rốt xem tiệt đài ai bằng co từ chỉ chung người bong bài đại trường đang là đài dân cục má nơi ta pro chom nó cả cao trường người phong bạch đại chơi nó mà đòn tiệp ta dân anh mới bị thi bằng ca ba năm đại đầm bay cùng ở cả nơi trường người này
Đam bay bằng ca nơi chủng người này bán dương biến phép ngay sửa mình đang có bằng ca chủng người này cứ rút nơi sạch rút nơi sạch bà miền này tha ro cục mà thằng ó dương từ ban bình đất mơ không niệm dương chiều phục mà đái dương ai mơ bà sân chỉ côn dương miền là bỏ lên dương chi dương liên là bỏ qua thằng thế liên là bỏ qua chi bờ nhà bờ chợ chi bờ chạm bà chấm phúc dương miền cục mà thông thông miền là chụp chập pì pì bảy năm là tới có chập năm thưa đầm nà gầm san từ rum nỉ than rồi có xuân cục mà hái môn về đại cục mà chập năm từ tua tiền nam mùi nốt liên đài liên đái sầm mát luôn là sao tới cột nhám tới bà chứ miền vị thi bằng cá cứ bài nghe xuôi năng sầm mạnh miền tây cứ luôn là sạch nhám sạch phật sạch nên trong plek su lưu vực chấp nhận nên chấm nói mùi bẹp bòn tận năng chấm ngư bồng bài lời đại trường nên không mọt ní phía trán cá tận lưu cổ ma nên không vây nà chút tôi tới phía trán này chấm ngư ní cứ cá tận lưu cổ ma để miền ở dụ tự chiên pram chín năm vấn đề miền cá này cũng rõ khá ai rồi hầu tận đập chín năm vấn đề về chỉ riêng mới để tích tụt miền tây bà đó sao tận lưu vực chấp nhận cứ miền chấm nên tận lưu cổ ma hay còn miền cá chọn cá cá chữ ba tận lưu phía chấm ngư ní trán đại cá lóng mốc phía trán cổ ma cá tận lưu không vây nà đái hay cá chữ ba cổ ma đại miền ở dụ tị hay năng trán nó miền cá ở khâu khâu kinh bám nà đái xem nhập ca chu bát tia đại mà đó nó cứ chẳng khơi tha cổ ma đại miền vây riêng thông cứ riêng bị bạc chiếc ba mình thích và nó ca bị bạc chiếc ba đấy mình chỉ riêng chủng ngữ thế cứ riêng ở rộng bạc quạt bị bối quạt miền ở rộng mua mai cho ra này sao quạt nhầm mình bàn quạt clean bên này quạt nhầm mình bàn chỉ hưởng mỗi đại thôi quạt ăn sờ bài chặt tê chẳng ai đại thôi cổ ma nâng thôi tục bục mình đánh được lỡ ở bục mà đái quạt thôi ba mà nâng hiện nên đã mua mai đài, đã mua ấy, quất cứ tập yếm, quất thắng quất trăng nhem, bữa nay quất bị quất nhem, quất chư, chư quất uất mà tiệt, chẳng quất mua mai khang đài, chẳng hay quất bị khang ai thua ba mạ đài, bữa nay tua chi nơi khăn ông cả thằng này na cả đảo, Brazil và khăn ông cả này chi bằng co lang đài cốc sạc khí, cá bị bọt bọt với cứ nâng bị bọt tới với đảo chi. ដែលខ្លួនឯងនឹងត្រូវចំណុចនេះយើងមិនចាំបាច់ឆ្លងកាត់ការព្យាបាលឬក៏យ៉ាងណាដែរកន្លែងនេះនេះខ្ញុំឆ្ងល់ណាស់ណាពេលថាជាដែលខ្លួនឯងណាចាបាទពេលថាការព្យាបាលការព្យាដែលខ្លួនឯងមានថាយើងមានន័យថាយើងអត់ត្រូវការការព្យាបាលមួយដែលតឹងតែងហួសហេតុពេកទេយើងជាការ support you ខែមានឬក៏គេថាពាក្យបច្ចេកទេសថាត្រូវតំងសំទោមតិចមានគាត់ក៏ដែរខ្លួនយើងឲ្យថ្នាំបញ្ចុះកម្ដៅទៅបើគាត់ឈឺកអញ្ចឹងយើងឲ្យថ្នាំ ក៏មកបាត់ការឈឺចាប់ទៅដើម្បីអញ្ចឹងទេនឹងហើយជាការឈឺបាបែបសាមញ្ញងាយស្រួលហើយជាការវិវត្តនៃជំងឺវានឹងវិវត្តទៅធូរដោយខ្លួនឯងគាត់ក្នុងករណីដែលជាកុកសកីចានេះខ្ញុំឆ្ងល់សម្រាប់ធូរខ្លួនឯងនេះមានថាវាបដោយតែមកខ្យល់ទៅអាចគាត់ជាខ្លួនឯងតែបិទទៀមទៀមមានការឈឺបាដែរតែបិទកន្លែងនេះក៏ទៀមទៀមឲ្យមានការយកចិត្តទុកដាក់បន្ថែមពីអាណាព្យាបាលដែរជាពិសេសពាក់ព័ន្ធទៅនឹងនៅពេលដែលគាត់ក្តៅខ្ល
mình cho cộng đào sao quạt tay thì rồi bà rong hay cô bị trán cứ tươn từ lơ phèn cho nên trong chưa trả tha ở tạm bị nhẹ ca mình trả chun rồi bỏ luôn vẫn chạm mặt đất được không khai ní tôi sẽ cái chun chỉ bớt xe ở bụng mà đai được quả nào chị ba cùng mà tôi đã miên chừng ngư mẹ pon tận chừng ngư cái luôn nó có tim ti ở miền ca ở vô chợ tục đạn nâng vô đăng mặt hàng tiện đài đời xa tay ca cái đai luôn nó cứ miên về liền không ca chờ tháng năm chả mình chọn tháng năm mình chọn cộng đài ni mình ha về để quạt nơi tạo từ chị hai quạt chưa từ chọn thì chắc nước non long pe đại quạt cất tha côn mà quạt quạt cho cộng đài sao thà ta quạt cụ thôi bạn nào đầm bay chua rum đầm bay mình chọn cộng đài quạt nó chả tất cả trong chấm nốt này đã dùng không niệm chi cục bát năng niệm niệm thoa chấm xong này nó ao miệt đà bày đà tặng ó miền ca chụp ba loa không ca prapratna mình cho cầm đài chỉ biết sẽ cứ paracetamol dùng xong rồi bong miệt đà bày đà quạt cua thời ca prapratna nâng tam vị trí bên chia chỉ tôi tới không vị trí bên chia cứ dùng miền ca này nó chụp ba nó cứ riêng rọ bốn tới bảy mươi mong mà đón tới bảy ba ba mà đón tiệt không ca lần này đã cục mà nốt miền กำดาเมียนาการกระดาษขลุ่นได้เสร็จตอนอภิเพียบเลือกปีสามสปรัมเปิลจดปรามองศาเซลังเตอร์เติบเดียงอัดปราบานขนมกะระไหนได้ดูชีเชิงหรือปองใบได้เชิงหนึ่งในขนมหมดนี้การประทานปาราสตอมอลอาจประหารจิมมันเซจิจุกเจยเตเมียนาเวงเย่หนึ่งลบหลังกระดาษหลังไว้นะดูชนะดำใบบรรจุกำดาเมียนาใบดาต่างอ้ออาจพิยมจูดสอม
chun cổ mà bàn và đại ca chú xóm tức chun cổ mà này dừng trâu pra prát tức đại miên sẽ ta nạp hiếp pra hai chứ môi năng sẽ ta nạp hiếp nông khuôn cầu dừng chà mình mến ha chọn ai chạp được chết dừng tật cổ ấy chà hát tế đời sao tại cái lò mốt nên chúng khơi anh tràn ở bộ mặt đáy có cái tha đạt được chết đạt được cổ tới chạp được chết ta bên nâng bị ai miên phụ ấy bác bò với khá đài bên nâng cứ ai bác bò khăn đô chì kèo môi để ក៏តិចទៀតហើយតោះមិនចឹងតឹកដៅចឹងវាអាចប្រែសម្រាប់កុមារផ្ទាស់ក៏ដូចគ្នាដែរក្នុងករណីដែលយើងបំរើបំរួលសេតានភាពលឿនហើយខុសគ្នាឆ្ងាយបែបនេះគឺអាចប៉ះពាល់ទៅលើសុខភាពកុមារហើយអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំណែនាំនោះគឺយើងដាក់សេតានភាពទឹកដែលជូតស្អំទៅលើកុមារនោះគឺប្រហាក់ប្រហែលឬក៏បើតាមច្បាប់ក្រឹត្យក្រមតែម្ដងគឺពី 2 ទៅ 3 ត្រឹមត្រូវក្នុងការប្រើប្រាស់ហ្មងគឺ 37 ឬក៏ 38 អង្សាសេនៃសីតុណ្ហភាពរបស់គាត់ឧទាហរណ៍ថាទារកនោះកុមារនោះគាត់មានសីតុណ្ហភាព 40 អញ្ចឹងទឹកដែលត្រឹមត្រូវក្នុងការប្រើប្រាស់ហ្មងគឺ 37.5 ឬក៏ 37.8 អង្សាសេបាទដាក់នៅគៀកនឹងទៅគឺវានឹងអាចបញ្ចុះកម្ដៅបានហើយអញ្ចឹងក្រៅពីជូតខ្លួនតែយើងអាចយកកុមារនោះទៅងូតទឹកបានដែរទេចាយើងអាចងូតបានប៉ុន្តែដោយតែនៅតែខ្ញុំនិយាយដដែលអញ្ចឹង
ព្រោះនេះខ្ញុំធ្លាប់លឺអាចារ្យចាស់ណាវាជាប្រវត្តិដែលគាត់ពីមុនកត់គាត់ថាពេលដែលកូនក្តៅខ្លួនគាត់មិនចង់ឲ្យទាំងប៉ះទឹកផងគាត់ខ្លាចទឹកចូលសួតកន្លែងនេះយ៉ាងម៉េចដែរចាត្រង់ចំណុចនេះគឺអាចនិយាយបានថាជាការមិនត្រឹមត្រូវទេចាយល់ច្រឡំយល់ច្រឡំជាការយល់ច្រឡំពីព្រោះនៅក្នុងក្បួនវេជ្ជសាស្ត្ររបស់ពួកយើងខាងរោគកុមារគឺកុមារបើសិនជាក្នុងករណីកម្ដៅដៅខ្លាំងភ្លាមភ្លាមយើងអាចជូតស្អំសិន ជូតស្អំសិនបាទពីព្រោះទំហំតែយើងប្រើប្រាស់ថ្នាំទំហំតែថ្នាំវាមានអតិពលមកវាត្រូវការពេលវេលាប៉ុន្តែកំឡុងពេលនៃការយើងងូតទឹកឬក៏ជូតស្អំនេះវាអាចជួយកុមារនឹងបានភ្លាមភ្លាមចាបាទបច្ចេកទេសនៃការជូតស្អំនឹងទៀតសោតឬបញ្ចាំដុតមានអ្វីជាបច្ចេកទេសដើម្បីឲ្យងាយនឹងចុះកម្ដៅដែរទេឬក៏យើងគ្រាន់តែយកកណាត់ដែលសើមទៅទឹកដែលមានសីតុណ្ហភាពដោយលោកបញ្ចាំដុតបានជម្រាបជូនមិញអញ្ចឹងខ្ញុំមកស្អំលឿនទ
tai dương phía dương put gần nạp nút put cái sai nút ở dương smooth ở dương gần nạp xong nơi thì tăng bay gần lại cứ thì mỗi nơi có dương ấy rộng co nữa thì phía nơi clear clear rồi bắt mà nữa nhưng thì bấy cái nơi cần liền cái liền hàng khổng bà con ấy bởi thì tăng đi hết chỉ còn lại là ai bên cho cộng đại có bàn lươn hay nơi các bà dân định lời các bà ấy có ai chui bàn này bạn vì buôn nơi còn lại bởi thì tăng để dân chú xóm ấy cứ chỉ thì tăng này ta xài chiêm thông thông thì ngon bạn tập bữa tới ở đây cứ chụp lại mùi sầm khăn đá sầm đầm ở cổ má đã quạt cả trong người bồng bài lờ đại chưa được không mọn đi đã xa tại lục bình châm đất ban chuẩn bị chuồn trắng thà nước không lòng về để quạt cả trong người ní cứ ở ca đã khốn hay bà ca prathana cho cộng đại nó cứ mình nghỉ đừng tự trẻ tề đã xa tại quạt chập lọ màu vinh trong có chi chụp lại đang mùi bẩn thèm tiền sầm đầm anh áp chụp bài cứ bru vô cho tục đạo bẩn thèm nước không lòng về để cổ má mình toàn cho cộng đại khả năng chứng ở toàn đó về ở nơi tham và cho cả đá còn ai chui tam để dạ càng mùi tật đại nước nông sẽ tan phết đại vì nơi cao sẽ tan phết nước nông khuôn bao cột mà nụ ở con lô bây giờ mà đất thả trong cao ấy miên ở với chị cao đam nhà chuẩn là tôi sẽ chuẩn chỉ biết sẽ ở cộng đại được quả nào chị ba cột mà tôi đại phải chôm cả nơi chung người đi đại thế cha không nghe rút nhom to chỉ bị chém đất ai có thể mùi rút này rồi cột má ở vậy được nhom chỉ xa trong khỏi là bọc nhom xem là miệt đá bay đá nó cứ miền tầm một khía tới cứ cà rốt nơi xa át nè và cà rốt nơi xa át phạc xa át nhằm xa át mối vì bố cà nà dương rốt nơi xa át mình mà anh dương chia phót tập bí chìm ngữ này mùi mục tới cứ dương anh chia phót bí chìm ngữ chia chả ràn điệt đại này cà chá lo ta mà dạ cà nhằm cho một xong bây ta chìm ngữ riêng có nhằm cho một lại chẳng cà rốt nơi xa át bỏ chơi này cứ chìa rương mối cà ta đã sống khăn bình tán xâm rạp sô cục hiếp rô bọc cổ ma nâng tỉ rộ nâng thì bê nó cứ nhóm sản xóm đào tử tốt cứ tệ tăng chủ mừng nâng ca prathanam bình cho cộng đại cứ sông mời miền ca prong prajat kapuốc nâng ca prathanam bì bố thanam chi ở vụt mục bì dương mình à bà dương pra trái khu bốn cứ dương bàn phao prajat bà nà bà dương pra khó khu bốn vì ta chỉ thua ở cổ ma nó miền bà nhà hà đời xa thanam bà dương pra nâng vinh chân sông ao miền nam bây giờ thằng óc cổ rộp tam ca vị trí bình chia rồi bỏ group để có ban xuất xe được không
Đừng bấy cầm ơi khó khăn tôi sẽ nào video thông mấy xong chơi subscribe rồi hãy chơi lời rút bình đăng.